Selamat pagi. Kita pagi ini coba eh, bikin konten burung murai punya Sinai. Pagi-pagi mulai mandi dia guys, main air. Kita video ini dari agak seberang jalan nih guys, soalnya kita sambil ngopi pagi-pagi. Ada motor guys, kita pause dulu. Burung ini masih agak tergolong ini ya, muda guys, katanya pemiliknya. Dia agak ngerasa risih kalau ada keramaian kayak motor lewat atau kendaraan atau orang yang lewat gitu. Dia agak mulai risih. Ini dia seharusnya jam segini tuh mandi dia. Oke, kita coba pause dulu guys. Kita bikin konten santai ya guys ya, kita sambil ngopi ini biar iseng aja gitu. Kita ngerekam cuma buat sambil nemenin ngopi aja ya guys. Tuh, sambil ngopi kita bikin konten. Buat maaf ini asap rokoknya. Nah, ini posisi lingkungannya guys. Kita bikin videonya tuh gini aja ya. Mulai turun dia guys. Dia senang dia kalau dikasih air gitu di bawahnya. Dan saya sengaja juga ya guys, ini ngerekamnya dari jauh. Soalnya dia kalau deket sama orang tuh agak kurang gimana gitu, sensitif banget katanya. Jadi dia takut, jadi kurang aktif. Nah, coba kita deketin guys. Takut nggak dia? Nah, itu di atasnya ada HP itu guys, ceritanya itu sambil mau ngisiin dia biar mancing-mancing, biar dia bunyi gitu. Tapi ini kondisi pagi, dia lagi aktif-aktifnya, dia coba pengen mandi sebenarnya dia itu, tapi nah, dia mulai berani ini dia. Betul. Nah, handphone di atasnya itu kita puterin suara-suara burung juga ya guys ya, itu tujuannya buat pancingan biar dia dengar banyak suara-suara burung lainnya. Oke, kita dari dekat. Di pinggir jalan guys, ini posisinya jadi agak ramai kendaraan lewat. Bunyi dia. Ini suara tekukurnya ini ngerecokin ya? Iya. Padahal lagi aktif ini, dia habis mandi ya. Mandi jemur jangkrik enak banget burung. Sama tong.
Jelasin kondisi burungnya, Blay. Tentang burung ini. Belum ada penjelasannya burungnya. Berarti masih olahan ya? Malahan cuman udah pernah masuk, udah apa, udah punya nama, udah punya sertifikat. Namanya Kisantang. Oh, Kisantang namanya. Udah masuk. Udah dapat sertifikat lah ya. Udah 1, 3, 2 udah masuk ya. Walaupun termasuk masih ini ya, masih burung Masih prosesan ya. proses. Buat kisaran harga, kalau yang tipikal kayak gini kira-kira nyampe berapa? Kalau udah sertifikat sama udah punya prestasi 7.000, 10.000-an ya. Lumayan juga ya harganya ya, Lumayan. tinggi ya. Burungnya dipindah guys, posisinya, yang biar kelihatan matahari. Kita pindah posisinya guys, dia di situ biar ada kena matahari guys. Tapi kita ngerekamnya dari sini dulu. Nah ini kita pindahin di sini guys, karena di sana tuh mataharinya tuh dari sana, jadi dia biar agak kena matahari. Tadi posisinya di sini nih. Nah sekarang kita pindahin di situ. Nah nggak nyamannya kalau di pinggir jalan tuh ini banyak kendaraan yang lewat, orang lewat itu ganggu banget, itu dia takut di burungnya. Kita lanjut perform dia menjelang dijemur. Cuma sayang di sini banyak kendaraan mondar-mandir ya guys, agak mengganggu juga dia. Nah kita dari dekat. Kita pantang aja ya guys, kameranya kita taruh di sini aja.
Ganda. Ini kayak ini ya, sadar kamera ya. Makasih. Ngobrol. Iya. Tahu pas apa enggak nih? Sama juga untuk bapur. Makasih. Bunyi play, biarin play. Kita zoom. Dikasih makan jangkrik guys barusan. Kita lihat dia makannya guys. Taruh aja ya. Mohon maaf kalau banyak suara-suara kendaraan. Kita pindahin di bangku guys, maklum YouTuber amatiran. Oke, ini kita mulai coba pakai kursi ya guys. Mohon maaf sebelumnya kalau banyak kendaraan yang mondar-mandir. Dan dengan peralatan seadanya kita start.
Cigul. Ya. Yang mana? Atas. Di abang. Tadi. Di Badi. Nggak kuat dingin dari dia. Udah lancar gitu ya. Nggak kuat dingin dia. Ada mau ngembung.
sengaja diisiin sama suara-suara burung lain guys, biar suara-suara motor kayak gini itu agak sedikit teralihkan gitu sama dia. Ini katanya cukup jadi terapi ya buat burung itu sendiri, kata pemiliknya sih. Terus kondisinya lagi dijemur, nah sinar matahari guys. Madu.
Handing mas, handing. Satu. Satu, tahu ya? Satu sono. Apa namanya? Sultan Kusir ya? Oh iya. Makan jangkrik tadi guys. Belum mau bunyi dia. Kepancing guys, mulai ngikutin dia. Iya, oi. Bisa dibedain kan guys ya, suara yang dari HP sama suara dia ini. Sayangnya banyak motor guys.
yang dari HP-nya kita ambil guys.
senang banget ngeliatnya juga. Oke guys, kayaknya kita stop dulu nih untuk pagi ini. Kita bisa next di part selanjutnya ya nanti. Sekian dari saya, wassalam.